Penting yasengnge pakkasiwiang, tapi penting to irisseng attaratte'na yarega hala-hala'na siddie ibadah. Nasaba appahangengnge ri lalenna siddie pakkasiwiang nassabari nawedding ipahang tujuanna ibadah. Agi-agi nairisseng naijama, sileangeng itu ko de nirisseng nijama. Iya. Nasaba iyako to mabbicara ibadah, engka standarna yaseng rokong, engka to masuk ri laleng kaidah sunnahnya. Jadi iyako makkedai rokong mutlak ipakengka, kapan tidak dilakukan, maka ibadah itu tidak sah. Tapi iyako sunnah sebagai pelengkap. Engka to yaseng mustahab, kaminang makanja. Jadi de tu na iyamanna ibadah ijama, pada-padaki massempajang misalnya, tapi tidak semua orang mendapatkan keistimewaan yang sama. Termasuk dalam sholat berjamaah. Iyako to massempajang berejama, iyako to melo mala keistimewaan yang paling makanja, ko sempajang berejama, posisi yang paling bagus, imunrinna imangnge. Iyaro onrong kaminang makanja. De napada pahalana sibawa iyaro mabelae pulukku imangnge. Demi nacocok idi okko manengngi ro. Apa kiro? Yang kedua, kaya ko to mabbicara sap, makkedaki sap pertama untuk laki-laki. Sap pertama yolo. Iyako makkunrai sap pertama i monri. Tania sap pertama la yolo, sap pertama mi monri. Pa itu makkunrai massambung la yolo mi. Cuma iyako melo siki mala yang sesudah itu adalah sebelah kanan. Onro ataunna imangnge. Itu yang ashabul yamin, iyaro nillau doang malaika. Jadi makanja okoro, tapi de tona iya manenna tauwe wedding pake iyaro. Nasaba iyaro idi masigi monri tengnga imatta. Pa eko meki mala maneng sebelah kananna imangnge, okkoni sunna masigi itaro ko imang. Masalah to. Dari situlah ulama kita, iyaro tau panrita makkeda iyaro yasengnge keutamaan, memang yakkuragai untuk malai, tapi ko de nirulle, bisa kita mengambil yang berikutnya. Istilahnya termasuk ko yang paling besar pahalanya itu di masjid, ko wettu sempajang sitongenna pabbangnge. Nasaba iyatu pabbangnge sininna iyaro mangkalingaengngi saddanna, mappammulai anu tuo sibawa anu mate. Apa idi mije makkeda mate to, nasaba iya kokki agamae de tu gaga benda de nasikiri, batue masikiri, taneng-tanengnge masikiri, semua bersikir. Jadi sininna iyaro bendae mangkalingaengngi saddanna pabbangnge, iyatu millau addampengengngi iyatu tauwe ri yolona Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu tau pabbangnge tu mega ladda aga-aga millau doangengngi ni addampengeng dosana. Jadi itu dimintakan ampun di hadapan Allah. Sininna, tapi kan makkunrai de nalolongeng iyaro. Aronewe mi. Iyanatu iya ampai makkeda iya kongka tau mega ega dosana, alai pabbang. Tuh, alai pabbang, ko mega ega dosana. Suroi mancaji dojo ko masigi na alena bang. Apa iya sininna mangkalingengngi saddanna, itu semua beristighfar memohonkan ampun di hadapan Allah. Jadi itu azan sesekali kita bisa azan, Pak. Deha nakkeda bangokko masigi e bawang, namokko bolae. Jadi namokko bolae, aja takkeda okkopi masigi nappa illau addampengeng, de. Iyanatu ampai ko meki massempajang parellu, kokkoki bolata meki massempajang parellu. Depe talao masigi e bangi. Taladda-ladda moi. Supaya yang mendengarkan itu memohonkan ampun. Iya. Cuma memang ada ulama kita mengatakan bahwa iyaro bangnge sitongenna ka de nasiddimi gunana. Tania pangobbi sempajang bawang. Jaji aja takkeda iya ko bangnge te pangolli sempajang mi de. Engka tau atama-tamang kerasukan, na de gaga rissa ibaca, bawanni. Saba ternyata iyaro bangnge mengusir jin. Iya kongka bola onroi jing ibangengngi. Jadi iya tu bangnge tania bappa mega gunana. Termasuk mengusir jin. Cuma memang, okkui lalenna agamata, istilahnya ko to mabbicara keutamaan, makkeda azan itu pangobbi malaikat, termasuk memanggil malaikat. Jadi, ko engka tau massempajang na de nabang, na de to nakama, iyanatu naseng Nabitta salat bersama syaitan. Jadi, iya ko makkunraie, ko de tabang, kama bawanni, idi arone makoto, to memang sempajang. Tapi tidak semua salat. Pa ko sempajang sunnah rawatib ka pura memang dibang tauwe. Sempajang sunnah yolona mangaribie bangi tauwe. Termasuk tadi saya sampaikan bahwa setiap selesai sholat, azan maghrib, sempajang sunnah ki jolo, pada rona makkeda tetap dilanggengkan itu. Apa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi," akkatellu napakoli, nappa makkeda, "Liman syaa." Assempajang sunnah ku yolona mangaribie, iya meloe. Yang kedua dalilnya jelas, "Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini." Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae tu engka sempajang sunnah dua rakaat. Jaji, de tu gaga sitongenna antara azan dan iqamah di sholat fardu itu pasti ada sholat sunatnya. Bang issa massempajang sunnaki. Subuh makoto, loro makoto, bahkan duhur itu kan empat, assara empat. Jadi, iyami ko subuh dua. Cuma kadangkala kita, ya, ala tak dua-dua mi. Pa iya tu ko sempajang sunna, mega-ega tu. Ya, ko magala muki massempajang sunna, usahakan termasuk sholat sunnah tahajud itu kan arua. Narekko to melo mengikuti yang istilahnya sholat sunnah tahajudnya, tapi iyaro sempajatta ko wenni aja takkeda aruami, de na ditambai, wedding. Weddingngi massempajang sunna toba, weddingngi massempajang sunna hajja. Kan begitu. Jaji, iya ko motoki massempajang tahajud, na anu aruani rakanna. Na melo mopi seddi tambaiwi. Aja na takkeda sempajang aga nasenna upigau. Maka mo ega tu. Assempajang sunna toba ni. Iya sempajang sunna toba e na de na dua raka. Namo 10 rakanna mejama. Bahkan engka sempajang de gaga senna. Tania sempajang sunna toba, tania sempajang sunna hajja, sempajang sunna mutlak asenna. Istilahnya sengnge mutlak, sempajang sunna yang penting tu massempajang untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko taseddingi malem-malem mateppe'ta, yarega macinna-cinnaki massempajang, iyanaro tajama, iniakanni untuk mappakacawe ale, pede megai, pede makanjai. Kalalo tau panrita makkeda ko mulle pada pidi 100 rakanna, pada pidi 100. Iye. Tapi tau magalae mi massempajang iye. Pangka to tu tau kusuro massempajang baki tanga. Ya cauka ko sempajang. Tapi wedding masing-masing memiliki keistimewaan. Iya ko iya, Pak, yang penting de talobbang ko pakkasiwiangnge. Yang penting de talobbang. Iya ko matinuluki mangaji, angaji toni, taganrusu toni, atonaro taganrusu. Ko de tulle de na mega sempajang sunna, atau ko toni baca Quran ya matu lolong syafaat. Iya ko de tulle de tissa mangaji, makkeda wae, ada tu je, maka mangaji ka maka rekka ustaz, sikkiri tona, salawa gi atau istighfar tabaca, iya tonaro taganrusu materru. Yang penting engka takkapoi. Aja tosi na dega siseng. De tona nangaji, de tona napuasa sunna, de tona sempajang sunna, de tona nasikiri, nappa maka dareke. Itu ya makiro. Jadi usahakan inang kata kapoi. Jadi masing-masing, ya pe ko de gaga tillau doang toni pada tarupa tau. Maka de ya de tu ga malaku tapi tu diwillau doang tau e. Willau doang na salama, willau doang madeceng, insyaallah. Engka mato barakka ilolongeng. Jaji iya tu idi sitongenna jalurta. Ko meki mancaji tau salama, maka moega. Banyak jalur yang telah ditetapkan oleh Rasulullah. Idi mani bawah ki kami tola. Ya ko passidekka mi tola, passidekka. Okkoki passidekka. Iyanatu ampai saya sering sampaikan ini, makkeda salama kasiasiki assidekka memeng ni je. Aja tatajeng aleta sogi. Apa de natulle dapi passidekkata ko sogi ni. Iya ko kasiasiki na to massidekka, cedde mi abbere tapi maraja ni lainna. Pa iya ko engka duita 10 sebbu, tassumbangangi 5 sebbu ko to kasiasi berarti 50% duita tabbereng. Iya ko tau sogi na 1 juta dina na melo mabbereng 50% na 500 patu sebbu nasumbangan apa pada. Iya. Jadi selama kita belum kaya, sumbang memeng ni. Iya, koro kasiasi kan makkiro. Jaji aja takkeda mega nabbere tau sogi, cedde mopa iya tu. Iya ko engka duita 10 sebbu, na 100 juta dina ero tau sogi e. Nappa massumbang 1 juta tau sogie, nassumbangi di 500.000 rupiah. Mega mopi atu sumbangan tanalena. Makkeda na 1 ro juta cocok ni, tapi abila persen ni gare. Ko 10.000 dita na 50% berarti 5.000 tassumbangeng. Iya ko 100 juta dina tau sogie, na memang berengi 50% siaga. 50 juta to. Na marenna hatu ko 50 juta ilawe. Makanya dari situ ulama kita mengatakan, ri wettu kasiasimu, macipimu, assidakkako. Nasaba de mulle dapi matu ko sogino, siladda no mola iyaro lalemmuro. Makkeda lima seppulo mi sabbu dina na berengi 5.000 hais. Maringa memang ya bere pa makkedaki 5.000. Tapi makkeda itu malaika e na 50 ro persen dalle na nabberengi. Gitu kare. Idi tau sogie ko 50% meta bere na marennaki. Apalagi ko makkedani 10 miliar, nappa ilau 50%, na 5 tu miliar nabberengi. Nappani naturungi pusa. Iya, iya, poko tau kasiasi na 10 mi sabbu dina, nakkadami 50%, maringan na bere na madari lalo makkada lamana bawang dia tu de to gunana. Ya, makkiro. Makanya kadangkala dalam kehidupan ini, di saat kita susah, justru ibadah besar nilainya. Iya. Iyanatu ampai sekke'e mabbilang persenmi, de nabilang ega. Makkeda sidi 5 juta de, makkedami 2,5%. 100 juta dita, 2,5%. 1 juta, 10 juta, 2,5. 100 miliar, tette 2,5 persen nami bilang, cuma iya ko 100 miliar, maega-ega, ko 2,5%, tapi pada-pada 2,5, degaga bedana. Ah, begitu sebenarnya, namo tu passidakkai makkoto, tabberengi 5.000 na 10 mi sabbu dita, 50%. Iya ko metau sogie maccori na 100 juta dina, 10 juta nappa pada. Jadi begitu sebenarnya agama, Pak Bu. Allah itu memberikan nilai.